Bonjour et bienvenue. Aujourd'hui, je vous partage quelques gestes d'auto-soin et d'auto-massage très simples que vous pouvez faire du confort de chez vous sans aucun équipement nécessaire pour venir soulager les douleurs et les tensions au niveau de la mâchoire, de ce grand muscle temporomandibulaire. Je ne sais pas si je prononce bien en français, mais bon, le fameux TMJ en anglais qui nous cause énormément de maux. Donc si vous souffrez notamment de maux de tête, de maux aux oreilles, de maux au niveau des yeux, de maux à la mâchoire évidemment, et voire même que les douleurs irradient jusque dans les dents, ce genre d'automassage peut vraiment énormément vous soulager. Si notamment vous avez tendance à fermer, à serrer la mâchoire, à grincer des dents la nuit, ça va beaucoup vous aider et je vous conseille alors justement d'effectuer cet automassage le soir avant le coucher. Comme ça, les effets se feront ressentir pendant la nuit. Ce genre de massage peut avoir un effet pendant 48 heures de détente au niveau des muscles. Donc, comme tout, le plus régulièrement vous le pratiquez, le plus vous en ressentirez les bienfaits et le plus ça vous aidera, si vous le faites la veille avant le coucher, en tout cas, à soulager toutes ces douleurs. La mâchoire est une région de notre corps déjà fortement sollicitée pendant la journée. Et si en plus vous êtes stressé et que vous avez tendance à serrer la mâchoire et à grincer des dents, cette région va vraiment en pâtir et du coup s'en suivent ces douleurs dont vous souffrez peut-être. Une des causes majeures de douleurs à la mâchoire est le stress, même inconscient. On stocke énormément de stress dans cette région, dans la mâchoire et dans les hanches, et les deux sont notamment liés. Ça, je vous en parle dans mon programme Libère ton corps, un programme de 30 jours d'exercice somatique qui vous aidera vraiment à relâcher ce genre de tension chronique. Si vous êtes nouveau sur cette chaîne, je vous souhaite la bienvenue. Mon nom est Anna et ici à travers Harmonia, je vous accompagne justement dans la libération du stress chronique, des tensions et des douleurs qui y sont associées à travers des exercices somatiques, donc à travers le corps. Si vous êtes prêts, c'est parti! Donc pour commencer, je vous invite à vous asseoir sur une chaise, les deux pieds au sol, le dos bien allongé, peut-être contre un mur même, pour venir vous déposer et détendre justement cette région de votre corps. Et pour démarrer, on va simplement prendre 3 grandes respirations avec un beau focus sur l'expire, et à l'expire, le faire audiblement et vraiment visualiser qu'on relâche tout le stress, toutes les tensions qui nous habitent et qui nous pèsent en ce moment. Donc inspirez par le nez, gonflez les poumons et expirez par la bouche, relâchez. Jusqu'au bout, déposez tout ce qui ne vous sert plus. Encore, grand inspire. Expire. Quand vous expirez, relâchez justement la mâchoire, entr'ouvrez la bouche, la langue et relâchez dans la bouche. Dernière fois, grand inspire. Et expire. Jusqu'au bout. Très bien. Et puis pour commencer, on va venir travailler cette région du cou. Donc pour ce faire, je vais m'attacher les cheveux. Et on va venir masser ici ce qu'on appelle le muscle sternocleidomastoïdien, le grand muscle ici, le long du côté du cou, plus ou moins de la clavicule qui remonte ici jusqu'à l'arrière de l'oreille. C'est vraiment comme une bande. Et je vous invite à, avec le bout des doigts, vraiment appliquer une bonne pression ici, il n'y a pas de souci, et c'est peut-être désagréable et vous allez sentir les tensions, mais à monter et descendre cette région-ci. D'abord d'un côté et puis on changera de côté. Prenez le temps si vous voulez appliquer de la crème ou une huile pour que ça glisse mieux, pour que plutôt que de venir tirer la peau, on vient vraiment masser le muscle, c'est le but. N'hésitez pas à se faire. Et vous pouvez rester ici pour tout l'exercice qu'on va faire ensemble dans cette vidéo pendant aussi longtemps que vous souhaitez. Si vous sentez qu'un côté est plus tendu que l'autre, vous pouvez y passer un peu plus de temps. Mais je vous conseille toujours de bien faire les deux côtés. Respirez,
Et pour tous les exercices, à chaque fois on relâche la mâchoire, on entrouvre les dents justement, on vient déverrouiller si vous avez tendance à serrer, à fermer les dents, on vient décompresser, déverrouiller toute cette région. Vous allez sentir que ça chauffe, c'est très bien. Une dernière fois ici, montez, descend et on passe de l'autre côté. Même chose. On relâche la mâchoire, on déverrouille et on prend le temps de parcourir cette zone. C'est un relâchement myofascial, donc les fascias ici remontent tout le long de la poitrine, du cou et puis au niveau du visage, donc ça va nous aider. C'est important de travailler de manière globale et pas juste spécifiquement dans les zones concernées ou en tout cas où se manifeste la douleur, ça va bien au-delà. Et d'ailleurs sur cette région ici du cou, pour vous aider à libérer les trapèzes, cette zone que nous sommes en train de masser, je vais vous mettre ici le lien vers une autre vidéo spécifiquement avec des exercices pour les trapèzes, le cou et la nuque qui sont très très efficaces et que je vous conseille de faire en combinaison avec cette vidéo-ci pour la mâchoire. Une dernière fois, remontez bien jusque derrière les oreilles et relâchez. On va continuer à remonter et on va travailler ici l'intérieur de la mâchoire, la partie dessous, le dessous du visage. Pour ça, on va utiliser notre pouce et vraiment parcourir ici, derrière l'os, le creux, de l'extérieur jusqu'à l'intérieur. J'attrape mon menton pour avoir du support. Et pour m'aider à rapprocher mes doigts, mais trouver la position qui vous convient. On va d'abord le faire d'un côté, après on le fera de l'autre côté. Prenez le temps et vraiment fermez même les yeux et essayez de ressentir avec votre doigt, avec votre pouce, là où se trouvent les tensions. Vous sentirez certainement des nœuds, peut-être des bosses. Mâchoire déverrouillée, on a la bouche entrouverte, les lèvres entrouvertes. Et on prend un moment ici pour parcourir cette zone. Peut-être que vous verrez apparaître des rougeurs chez moi. Mais c'est très bien ainsi, donc on applique quand même une certaine pression. Et puis même chose de l'autre côté, on parcourt ici le dessous et intérieur au niveau de notre menton. On prend le temps. La mâchoire déverrouillée et respirez. Ne soyez pas en apnée, prenez le temps de respirer calmement, profondément. Et vous pouvez continuer pendant toute cette pratique à visualiser que vous déposez, relâchez le stress à chaque expire. Expirez par la bouche comme si vous soupiriez. Dernière fois de ce côté. Très bien. Et puis on va se concentrer ici sur l'avant. En fait sur ces muscles ici, cette partie en dessous de la langue. Et de même, vous pouvez le faire avec vos doigts. Moi j'aime bien le faire avec les pouces. Trouvez ce qui vous convient. Prendre un moment pour venir masser ici. Bien relâcher la langue, vous allez sentir la connexion. Et venir masser, relâcher, détendre ces muscles-là. La mâchoire déverrouillée. Les petits cercles, on y va avec le bout des doigts. Et vous pouvez passer aussi longtemps que vous voulez, ok? Ici, je vous montre simplement les mobilités et par après, faites-vous plaisir. Super. Ensuite, on va venir relâcher le muscle du masséter. Ici, le plus grand et le plus puissant des muscles de mastication. Sa fonction, c'est d'ouvrir la bouche et de la faire ressortir. Donc vraiment, ok? Et il se situe ici en dessous des pommettes. Si vous tracez une ligne à partir de vos oreilles, vous avez l'os de vos pommettes et juste en dessous, vous ressentez un muscle
toute cette région-là. On va y apposer le bout des doigts et venir masser. Donc en dessous des pommettes, ici on masque les tissus mous. On n'applique pas de pression sur les os, mais sur toute cette région en dessous. Ok. Et on démarre ici, en haut, au-dessous des pommettes, avec des cercles. Avec les bouts des doigts, toujours la mâchoire déverrouillée, la bouche entrouverte. Vous, personne ne vous voit, vous avez de la chance. Pas comme moi. Donc relâchez, détendez au maximum cette zone pendant que vous faites ces mobilités. Respirez en conscience, calmement. N'hésitez pas à soupirer, à prolonger vos expires, à vraiment visualiser que vous relâchez, déposez. Et si vous pouvez vous installer contre un mur, allez-y. Ça vous permet de déposer la tête et de ne pas contracter ici au niveau de l'arrière. En conscience, calmement. Des cercles. Utilisez vraiment le bout de vos doigts. Fermez les yeux et ressentez ce qui se passe en dessous de vos doigts. Ce qui s'y trouve, où est ce muscle, où sont les tensions, et dessinez des ronds. Très bien. Ensuite, avec cette deuxième articulation au niveau des doigts, de même, on va commencer ici à partir de l'oreille et puis descendre en diagonale le long de la mâchoire. La bouche relâchée. Expirez, relâchez les tensions. Sentez peut-être la différence entre les deux côtés. Moi, je sens clairement que à droite, j'ai un nœud. Et puis, jouez avec l'inclinaison. Peut-être que vous allez descendre en diagonale, mais peut-être que vous avez envie de venir travailler en perpendiculaire. Tracez une ligne en dessous de vos pommettes ou de haut en bas. Passez-y un moment en conscience. Aidez-vous de vos articulations des doigts. Toujours sur les tissus mous, pas les os. Et respirez, relâchez les tensions, on évacue, on dépose. Très bien, relâchez un instant les bras, laissez reposer vos épaules et vos bras. Super, donc comme je vous ai dit, faites-le bien des deux côtés, soit un côté et puis l'autre côté ou les deux côtés en même temps. Ok, mais c'est important d'équilibrer, parfois vous avez l'impression que vous avez plus de douleur ou plus de tension à un côté. Mais c'est peut-être que ce côté que vous travaillez et où vous allez relâcher et masser les muscles est plus faible entre guillemets, et donc il convient également de le faire de l'autre côté. Bref, respectez votre corps et allez-y des deux côtés, soyez sympa, soyez généreux. Partagez-moi en commentaire ce qui s'est passé pour vous, comment vous vous sentez après ces quelques automassages, ces quelques mobilités, si vous avez apprécié, si vous vous sentez un soulagement. Comme j'ai dit en début de vidéo, je vous conseille de faire ça le soir avant le coucher, surtout si vous avez tendance à serrer la mâchoire, à grincer des dents et à avoir mal dans cette zone de votre corps le matin au réveil, et à pratiquer ces exercices de manière régulière. Comme tout, il n'y a pas de secret. La clé réside dans la régularité. Et si vous souhaitez aller plus loin dans ce relâchement de la mâchoire et explorer le lien aussi entre la mâchoire et les hanches et venir également relâcher, libérer les hanches, peut-être que vous avez une tension à la mâchoire et une tension au niveau des hanches, c'est d'ailleurs très probable puisque les deux sont liés. Quand on relâche un, ça provoque un relâchement à l'autre et vice versa. Quand on relâche les hanches, ça relâche la mâchoire. Je vous conseille vivement mon programme de 30 jours Libère ton corps, dont vous trouverez le lien ci-dessous dans le descriptif.
Si vous n'êtes pas encore abonné à cette chaîne, allez-y et n'oubliez pas de cliquer sur la petite cloche pour recevoir les notifications. Je publie une vidéo ici chaque semaine dédiée à votre bien-être. Sur ce, prenez bien soin de vous et je vous dis à très bientôt. Ciao!